ithoba lokukhulu angithobe umongcwele bazalwane lokunguye umnikati walenkonzo. Haleluya. Bese ngiyathoba ebuholini bala ekhaya kubale namakwemphostori Masilela. Bese ngiyabingelela bazalwane kude tonke incebo enkulunkulu labibekile phakathi kwethu. Haleluya. Ngibingelele bazalwane kubo bonke bobaba entsambama nakubo bonke bomama egameni lenkosi. Ngibingelele kulabasha, ngibingelele kulabancane bethu egameni lenkosi. Haleluya. Bazalwane ngingumntwana kaNkulunkulu. Haleluya. Ngiyatithoba nje kakhulu ngikuhole bala ekhaya ukuthi ubone ukuthi namuhla nginaphindze ngine phambi kwenu bazalwane. Ngiyathi ukuthi kungumusa bona lokho. Haleluya. Kuletinye indzawo bazalwane ukukhuluma phambi kwabantwana baNkulunkulu bena bonke lokusemandleni bantu ukuthi bathole ithuba. Ukhanze ukuthi naleli thuba labakufunako bazalwane silo lokwenda lokufuna uNkulunkulu kodwa banetinjongo. Haleluya. Baze babuyele nasevele kumnyama bayele ukuthi bafuna ukuma phambi kwabazalwane. Amen bazalwane. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi kungumusa kona lokho. Haleluya. Ngiyathatha ukuthi ngilomncane bazalwane ngingumntwana. Haleluya. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi impilo yami wayizuza ngalenye ilanga. Haleluya. Ngiyambonga ukuthi wangilanza ekoneni. Haleluya. Wangibuyisa wangifaka ekuphileni kwaphakathi. Haleluya. Injongo yami nekuphokophela kwami ukuthi ngingasuki endleleni yakhe kude kufike ilanga nami lekwendlula. Haleluya bazalwane. Entsambama sisesekele ilanga bazalwane le prayer. Ngiyabonga nje ukuthi nawe ukhona. Haleluya. Ngoba ngalenye ilanga bazalwane kube belingede nabakhona kungabe kube inkinga ukuthi nale bheka mthumeko naNkulunkulu ngakukhuluma kubani. Haleluya. But sibonga indlala bazalwane lasipha yona uNkulunkulu njalo ukuthi sithe sitawufuna inzando yakhe kude kencenyela sithola khona bazalwane phandle kwaseveni lakhe. Haleluya. Nalokuhlangana kwethu une special mail lasuka sibekele yona kona uNkulunkulu. Kuliqiniso siyafunza livi sisemakhaya but nalokuhlangana kwethu kunaloko bese sekuyehluka kule besikudla lekhaya lasuka funa site udla sikanye kanye. Haleluya bazalwane. Bathi laba kwade kukhuluma kwaba nendvodza lebele madvodzana ayo ithi lenzaba yathatha bebahlala balwa nabangana balo baba kwase lo baba uthatha ingojwana nje letincane unika labangana uyababita babakanye namadvodzana akhe wasiyawanika leti ngojwana tihlanganisile atende sithumo wathi abatephule leti ngojwana. Ithi lenzaba kude lo wakhona kutephula. Ithi wasebeyatehlukanisa unika munye lugojo wathi abaphule. Lithi tabe setephuka. Amen. Wasobanika sifundo lo babe ukuthi ngaloko ngisho ukuthi nasibumbene utaba lukhona kuhlipheka kwethu noma tingefika thini. But nasenhlalo sitawulimala. Haleluya. Ngithi bazalwane sinalokuhlangana kwethu namuhla kunanamandla ekubumbana lesiwatholako utawuba ukuthi nalebe tawufike kusephule nasodvana nasesikanye bese sekuyehluleka. Haleluya bazalwane. Entsambama mongcwele uthi de angikhulume ngesihloko lesithi uNkulunkulu wethu uyaprovide isupport ngelubito lakubitele lona. Haleluya. Nakakubitile ukuthi yena lokuthide ubese sokunika isupport ethide. Haleluya bazalwane. Ngoba sinziswa ngemusa bazalwane angukhohlwa lokho njalo ngihlala ngikukhumbuta kona lokuthi insenziso iyimiracle futhi insenziso iyimusa. Haleluya bazalwane. Kungemusa kaNkulunkulu ukuthi asiphe lelivi. Amen.
aphindze asende libe ne-meaning. Amen bazalwane. Iqiniso lithi ngizawubekisa ngaSwaziland la ngabe khona kahle. Iqiniso lithi kude eSwatini lo ngake waliva Lankulunkulu. Amen. But bambalwa nabalemukele. Umuntu uthi ungilonani wena lolumukele. Love the same thing but lomunye wangakubungeli. Hallelujah. La sifike sibone khona ke bazalwane ukuthi kungumusa. Hallelujah. Kusho ukuthi uNkulunkulu ufike walambula ngendlela lethike kuwe wakhona kuliva kwalemukela. Hallelujah bazalwane. Kungabo ngithi uyimiracle pheze usipho semusa. Amen bazalwane. Empeleni bazalwane uNkulunkulu usiphe tipho. Hallelujah. Nathi lakhuluma ngathi incwadi yeJeremiya chapter 1 verse 5. Lapha athi Jeremiya khona Jeremiya ungakabibikho ngakwati. Amen. Ngithi manje ngabe sesengiyagcoba useselihlwile sibelethweni sama kwakho ngakugcoba. Hallelujah. Mina ke bazalwane ukuthi Jeremiya akakagcotshwa ngenxa yokuthi sobese uyadingekela noma ke sowubonakele ukuthi inthando yaNkulunkulu utawuyenda. Amen. Ugcotshwe asakhiwe. Lokusinika i-insight lebazalwane ukuthi ngamunye umuntu uNkulunkulu umgcobile wamgcobela umsebenzi lothite. Hallelujah. Nawe wena losafuna utibuka utive wangazuthi ngiyinto lengenamsebenzi walutho ugcotshiwe bekangeke uNkulunkulu alende iphutha lekukurelease ukuthi wonke emhlabeni angasakugcobi. Hallelujah. Usidletela lokho la kuJeremiya chapter 1 ukuthi umuntu umgcoba as amrelease esuke emazulwini etatophila emhlabeni. Hallelujah bazalwane. Then ke kunalenzaba lethi na ungakawutholi lo musa lengikhuluma ngawo ukuthi sithola umusa kuze sisenziswe. Utawutholakala lesipho sakho usebenzise enzaweni leRoma. Hallelujah bazalwane. Le calling yakho lo wagcotshelwa ukuthi utokwenda utawutholakala ukusebenzisa enzaweni leRoma. Amen. uNkulunkulu kunebantu labaphe inhlakanipho yendaba. Hallelujah. Lokuhlakanipha lapho athi ngilake nakungekho ungakasimi kuye kulide. Hallelujah. Ubaphile uNkulunkulu labagcotshwe ngako lokuhlakanipha. Kufanele silokuhlakanipha ngabe usebenda kulombuso wakhe. Hallelujah. But ngenxa yokuthi awutholi lo musa lenhliziyo yakho awukayithambisi. Bazalwane ukuthamba kwenhliziyo uNkulunkulu uyakwenza ukugcina nekuthamba kwenhliziyo. Amen. Ngikususela enzabeni yaFaro bazalwane uthi kunemimangaliso lebeyenteka phambi kwaFaro lebuhlungu futhi ayibona Faro yenteka. Hallelujah. Lisinaliteka lenzaba yaletishayo laseGibhithe. Ithi manje nakasendele ekuqala noma ke nabasendele imangaliso yokuqala wadibita Faro tanosendake. Hallelujah. Nakajika induku yakhe Aaron phasi igucuka iba inyoka ukumthusa ngaFaro lokho bekakwathi lokunjalo. Wabita takhe tanoswa satende ngathi. Isiqiniso tenda. Hallelujah. But kwasekuba nalo mehluko lokuthi leya Aaron yabe iyadidla letinyoka letinye. Hallelujah. Amen bazalwane. Ngalokunjalo futhi nakaqhubeka Mose kunengilatha kakwende uNkulunkulu. Hallelujah. Kulo lokunye lacala ngako kukwenda nalabo Faro bakwenda. Amen bazalwane. But ezichubeka letishayo kuyangekuqina bayahluleka lithi livla uNkulunkulu kwagcine sekufakaza bona ukuthi hayi ke kunemuno waJehova la. Kusho le tanusi kaFaro. Lithi hayi ke uhlukile lokwenteka la kunemuno waJehova. Wathi watenda tabati mbili. So lo bayindana. Bathi sesithathu base bayavuma bona baqala bapheshela emuva bathi kahle akusiko kwena kwalomuntu lokho. Kunemuno waNkulunkulu. Hallelujah bazalwane. So ke ngilanza ukuthi noma besetekekile letishayo bangako but lithi ledla uNkulunkulu nguye lo waqinisa lenhliziyo yaFaro. Lokusho ukuthi bazalwane uNkulunkulu uyayithambisa inhliziyo ayiqinise futhi. Ungabo kuyinkinga ukuthi uva lokuthi soyithambisile uNkulunkulu ufakile livi. Ufanele ukuthi ngabe uyamemukela bese sewujama ukuthi batawuthini bantu. Kunabantu abaningi bazalwane
labathi khanze bangawumukela umbuso kaNkulunkulu ngenxa yokuthi bani batawuthini. Kungabo bazalwane bayafundisa baze bafike esigabeni sesumhlanje kumele amukele ngoba kuthiwa aqale kuvalwe emehlo ngithi solokwentelwa abantu umusa. Amen bazalwane. Otherwise leli vilona lisuke selifidile enhlizweni yakho. Yoloko ukutshela ukuthi nawe ukhuluma nami lokho angithathe isinyathelo usuke kuNkulunkulu athambisa lenhlizweni. Haleluya bazalwane. Ngithini ke bazalwane ngithi empeleni uNkulunkulu uyasilungiselela lokuthi alithina liwa leli visi lemukele but thina ngekwethu bese siyala. Haleluya. Then ke bazalwane ungilapho ke ngimbonga khona uNkulunkulu ngalomusa la wenda kimi. Amen bazalwane. Haleluya. Nangabe ke umusa ukuthola bazalwane uthi na ukuthola lo musa kube ngenxa yalelivi but then bese kubita ukuthi bese sowuthola ingadi. Haleluya. uNkulunkulu nakapita Abraham. Haleluya. Wathi samende woba Abraham asanayo umntana wokuqala. Lisilivla uNkulunkulu abela ko 13 years. Lithi manje wabese uthi uNkulunkulu ufuna kwenta sivumelwano naye Abraham. Na ufunze encwadini yaGenesis chapter 17 lapha ku verse 10. Haleluya. Uthi lesivumelwano sami nawe sawubonakala ngokuthi bonke labaduna labaphuma endlini yakho nasekhalweni lakho. Haleluya. Nalo wabathenga nale bathi hlobo bonke lohlala phansi kwekhaya lakho utawusoka. Haleluya. Laba satana batawusaba na 8 days bese bayasoka. Uthi ke uNkulunkulu lokho kutaba sibonakaliso sesivumelwano sami nawe lokusho ukuthi sihamba ngeagreement thina nawe. Haleluya. Haleluya bazalwane. Lokusho ukuthi lokho kutabe kukhomba ukuthi lesikwendako thina nawe sikwenda ngoba sivumelene. Lesibonakaliso saloko kutawuba lokusoka. Nawusoka bazalwane iphuma ingadi. Amen. Uthitheka ingadi. Lokho bekusubonakaliso sanayo ingadi letawo bese iyasebenza ngala sesebenzisa leya Jesu. Haleluya bazalwane. Then ngethuluke kwale ligcobo noma lesipho lakunika sona uNkulunkulu utawutalwa. Haleluya. Ubese kufuna ke kuthiwe ukuthi ungaliva ke lelivi wena lesinqumo bese wena lesivumelwano sengadi. Haleluya. Kuzuhluke kulabantu. Amen bazalwane. Sethuke bazalwane sivumelwano sengadi kuba umukela naye ya Jesu ngekholwa. Haleluya. Then so uselile lezivumelwano sengadi then so ungaqala ke wende your calling noma ke usebenze according to your calling so wendlule engadini. Amen bazalwane. Lesinye isikhathi siyambambelela uNkulunkulu bazalwane afune kusebenza ngathi simbambelele ukuthi asifuni kwenta sinqumo sethu naye aze akhulume uNkulunkulu uThixo empilweni tethu but solo singafuni. Amen bazalwane. Ngathi noma ngiyavakala yini but kunemuntu lokutshela ukuthi mina nginesiphiwo sekuthi ngiyakhona ukulichacha liphupho abe lo muntu loyo angadani naNkulunkulu. Haleluya. Usebenzisa lesiphiwo sakhe but ngenxa yokubambelela uNkulunkulu so uzotholakala usebenzisa eveni lengcolile. Haleluya. Haleluya bazalwane. Then nginaka lokuthi ke siyambambelela uNkulunkulu ngalesinye isikhathi kunendoda liyambambelela uNkulunkulu safuna kusebenza. Haleluya. Kuna Moses bazalwane. Indoda layikhetha uNkulunkulu ukuthi tawukhipha service sakhe eGibhithe. Lithi la uNkulunkulu uyamlanza uyafika uNkulunkulu kuMoses. Haleluya. Ulusile Moses usehlane wabaleka eGibhithe la bekunesizwe saNkulunkulu khona. Wabalekela ukuthi ubonakala kulalo muntu. Haleluya. Lithi ke leli la uNkulunkulu nakafika uNkulunkulu kuMoses uyakhuluma naye siyayazi bazalwane zakaMoses. Lithi leli la uNkulunkulu kwaba naloko kuphikisana Moses naNkulunkulu. Solakhala Moses ngekakhona. Iqiniso lithi asesibelethweni samakwakhe uNkulunkulu besamgcobile wamgcobela ukuthi nguwe lotawukhulula abantwana bami eGibhithe. And labantwana bakaIsrayeli bekasolo bachubeka amakhala
uNkulunkulu sekufikile la entweni kaNkulunkulu ukuthi now it is time. Amen. But Moses abesangekho ngisho kuleli live la kunekhona kaNkulunkulu khona asaphila le kaJethro nabeka khona. Hallelujah bazalwane. Then lokho akumvimbanga uNkulunkulu ukuthi it's time and ngakugcoba. Lithi ke leli live wafika ke uNkulunkulu kuMose wamtshela ukuthi hamba uyokhipha labafana bami. Lithi ke wathi ikhalela kwabanjalo sigcino wabona ukuthi uDidabi lapho kufanele avume. Amen. Bunye ke Moses labe sakasakunaki ukuthi akabe asenza esivumelwaneni sengadi. Hallelujah. Walungisa nje waya kubabedala wakhe wamtshela ukuthi ngivumele seniyahamba akasho ukuthi uyokwendani wathi ngisayohlola bakithi ukuthi basaphila eGibhithe. Amen. Because liseleli vile ake wafika kuye uNkulunkulu wamtshela ukuthi salabuyele emuva ngoba nalelo bamfuna abasekho sebafile. Amen. Then uyahamba Moses uyamcala lo hambo lwakhe Moses lithi leli uhamba nemkakhe nebantu bakhe. Amen. Lithi ezibasesele nekhathi nehlane ahamba aye eGibhithe wathola indzawo Moses lapha aphumula khona. Amen. Limangalisile ke bazalwane nase ngilifunza lapha ku Exodus chapter 4 ngiyacela sibuke bafishane le verse bazalwane akusilo lesibekulo kuyendlula nje bazalwane. Exodus chapter 4 sawufunda verse 24 na verse 26. Exodus 4 verse 24 and 26. Exodus chapter 4 verse 24. Wathi asesendleleni leya eGibhithe ahleti ethendeni aphumula. Semakadze wafuna ukubulala Mose. Verse 26. 25. Siphola wathatha litshe lelikhalipako wajuba lijwabu lemvodzana yakhe. Walitzaceka etinyaweni taMose wathi impela wena umyeni wami wengadi. Ngaloko uNkulunkulu wase uyamyekela lo Mose emva kokube Siphola asathite wena umyeni wami wengadi ngekwelisiko lekusoka. Amen bazalwane. Usumbuto uNkulunkulu nasefanele ubulale Mose kanti umthumile. Then sabathi ukhishwa ngibani. Hallelujah. Iqiniso lethi umkhethile wamgcoba futhi wamgcobela lokho. But emehlweni kaMose solo akuvuleki ukuthi ngeke awende umsebenzi kaNkulunkulu ngaphandle kwengadi. Mose abetelelwe khona eGibhithe adelwe nemaHebheru bekawadi umthetho lo uvela usuke emuva kaAbraham uthi bantwana benu nakathi 8 days kufanele asoke. But laba bakhe Mose lasebadala la Zipora akasakwendi. Lokho ukuthi lafishane Mose so ukikhiphile la sivumelwaneni lesento wamaAbraham naNkulunkulu lesingisona sinamathelisa thine uNkulunkulu. Hallelujah bazalwane. Then lithi leli uNkulunkulu besa ready ukubulala Mose. Amen. Ngiyamchama khona ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu uyakunika umsidi ukuze ukuthi ukhone ukusebenza iCalling yakho. Lana sikhanza Zipora sewuya uwela na lebe kufanele ukuthi ngabe kwendiwe Moses. Lithi manje kungendeka bekagola Moses by that time. Hallelujah. Kungendeka beka underspell thile besimenda tsangasakhona kwenta lutho yena. Hallelujah. But wavela lo mkakhe njengemsidi. Wayenda lenkonzo bekufanele ayende lokuhlanganisa umndeni waMoses wonke nena uNkulunkulu sivumelwano sengadi. Hallelujah. Wamsoka lo mkhana Zipora wathatha lo ijwabu walinamathelisa etinyaweni taMose. Kwase kuphela lesivumelwano. Hallelujah. Then from that wakhona ke Mose usangawela umsebenzi kaNkulunkulu because sayibekhona lengadi. Amen. Amen bazalwane. Ngithi bazalwane ngithi uNkulunkulu siyambambelela sometimes. Futhi uNkulunkulu kungamela akubulale ukuthi solo awufuni ukungena esivumelwaneni sengadi naye. Hallelujah bazalwane. Lithi ke leli vi asakwendile lokho Zipora waphila
Mose wasuyamyekela uNkulunkulu ngenxa yaleli siko lekusoka. Lesiko lekusoka ngilo lebelisho ukuthi banesivumelwano uNkulunkulu naAbraham. Hallelujah bazalwane. Amen. Ngilangele ukuthi khona lapho bazalwane verse 27 nakacetha kuphinda ngenxa yelokusoka kwalomkhaya. Uthi ke verse 27 wakhona simakadze wakhuluma kuAaron. Amen. Besina Mose sisehlane. Sibona into tendeka kuMose. All of a sudden simakadze sokukhuluma kuAaron. Hallelujah. Simakadze wakhuluma kuAaron wathi hamba uyehlane. Uyohlangabeza Mose because sekwendeke lesivumelwano sengadi. Then so uyamnika uNkulunkulu Aaron kumele ahlangabeze Mose ngoba besathi uNkulunkulu ukuthi Aaron ngumsiti wa Mose. Hallelujah. Because i-calling ya Mose beka yathi uNkulunkulu ade futhi sidinga ukuthi provide Aaron ukuze into khona iqhubeke. Kwakuyiqiniso bazalwane Mose abengakhona ukukhuluma kahle. Beka ngengidana kakhuluma futhi anamula. Hallelujah. Kuyokhuluma umlayeto emthini lo yingosi. Angicabanga ukuthi iyakhona ukumbekela solo ukuthi hallelujah bazalwane. Bekudingeka vele umuntu logcotshelwe lokukhuluma. Hallelujah. Then masinyane uNkulunkulu uyamprovide Mose. Umprovide ngaAaron. Umtshela ngamoya Aaron ukuthi akahamba yehlane ayohlangabeza Moses. Ngako Aaron wahamba wayamhlangabeza Mose entsabeni yaNkulunkulu wafike wamanga. Ngako Mose watshela Aaron konke singathi la bemthume kona. Akamtshelanga bazalwane Aaron uNkulunkulu ukuthi umthume Mose. Aaron wafike wakuthatha uMose. Hallelujah. Because Aaron wekusita Mose. Noma Mose abengakwazi ukukhuluma but Aaron wekusita Mose. Hallelujah. Wakubita ukuthi Aaron athobe lapha Mose ayeve ngaMose ukuthi ngiyakubhekwapi. Hallelujah. Because yena ngumsidi wa Mose. Amen bazalwane. Ngiyacela ke bazalwane ukuthi sifunze ilivesi lethu lanamuhla lapha khona lapha encwadini yaExodus bazalwane. Sitawufunza chapter 17. Siqale verse 8 sifike verse 16. Exodus chapter 17 verse 8. Sihloko sithi ema-Israyeli nema-Amaleki baseseRefidim. Ema-Amaleki afika atawuhlasela ema-Israyeli. Mose wakhuluma kuJoshua wathi sikhethele emadvodza uhambe nawo uyekulwa nema-Amaleki. Mina ngitawunyuka kusasa ngiye esicongweni seligcuma ngiphethe ivuku uNkulunkulu langitshela ukuthi ngiyiphathe. Joshua wavele wenta njengoba abetshelwe nguMose. Wahamba wayekulwa nema-Amaleki. Mose wakhuphuka naku-Aaron naHuri benyuka baya esicongweni seligcuma. Apethi Mose nakaphakamise tandla takhe ema-Israyeli ehlule ema-Amaleki. Athi nakatehlisa tandla takhe ema-Amaleki ehlule ema-Israyeli. Kodwa yathi imikhono yaMose naseyidzinwa iba nezinze. Bo-Aaron naHuri bamlethela litshe ukuthi ahlale etikwalo. Bona bamphakamisela imikhono yakhe lomunye ngakulomunye umkhono. Ngako imikhono bayiphakamisa kwaze kwashona ilanga. Joshua waqoba wawashaya wabhuqa ngenkemba ema-Amaleki. Simakadze wakhuluma kuMose wathi kubhale phansi encwadini lokhu kube ngumlandvo ngalempi kuze kube sikhumbuzo. Utshele Joshua ukuthi ema-Amaleki ngifuna ukuwacothula aphele nya emhlabeni. Mose wakhalelathi waletha lipito wathi lolu luphawu lokungingcobela kwasimakadze. Mose waqhubeka wathi ngoba tandla taphakanyiselwa kusimakadze wasipha kuncoba.
Simakaze uyawuchubeka nekulwa nema-Amaleki titukulwane ngetikulwane. Amen. Sicela sibonge leli. Bayethe Nkulunkulu, bayethe Baba wethu, sembekile malanga nemalanga, akekho njengawe, akekho nalongalinganiswa nawe. Qiniso Nkulunkulu efulomuhle, lithi thina Baba siyahlela, kepha wena Nkosi uyaphumelelisa. Sibonga kaNkulunkulu kusipha nekusibusisa ngalanga lihle kangaka. Kuthi besingeda sike uvala ivili lakho Nkulunkulu efulongcwele. Siyabonga mmeli wethu kuthi kude lokwehlula wena Nkosi uyasilwela ngetikhathi tonke. Engakho Nkulunkulu levini lakho wathi asikho sidingo sokuthi siyilwe lempi, kepha kwethu ukuthi sihlele. Baba wethu longcwele sesiyanikela kaNkosi konke phambi kwakho Nkulunkulu. Sithi bayethe Nkulunkulu ludvumo nasensambama luyakufanela lungolwakho. Imani mfana wakho ke Nkosi ngegama likaJesu Kristu manje naphakade. Amen. Hallelujah. Amen. Amen bazalwane. Siyayiva ngale lasicanga khona bazalwane. Siyambona Aaron uyamnikwa kafishane Moses unikwa Aaron uthi ngumsidi wakhe. Ngithi isihloko sami sithi Nkulunkulu uyaliprovide Lusito lokusekela i-calling la ibeke kuwe. Amen. Uyanikwa ke Moses unikwa Aaron from the time badibana lehlane kwase kuvile kuba ngumshado wabo kuthi le mbonzo ya Moses iyokhipha abantwana baka-Israyeli eGibhithe uyihamba naye. Siyabakhanza sebafikile eGibhithe bayomnikisa nomlayelo kuFaro. Umangaliso wakuthe bazalwane lehlathini Nkulunkulu wenda imangaliso ngenduku yaMose. Amen. But thina sebafika ngala sekumele basebenze kuFaro. Hallelujah. Sekusebenza induku ya Aaron. Amen bazalwane. Lokusho ukuthi bazalwane ngenxa yokuthi Nkulunkulu abebeke lo igcobo lwenduku uMose na-Aaron bekubita sekusebenza igcobo lwenduku. Because Aaron abengaphansi kweligcobo loMose. Hallelujah. Ukhona lapha khona nakusathubeka letishayo lesihleli la Nkulunkulu wathi Nkulunkulu kuMose akahambe ayokuma kule bank elusenzeni lwenani nakayaha kokuseni ayale emfuleni ngoba siyazi ukuthi eGibhithe bazalwane kukhondwa yonke into nasemandini kunetilo takhona lelikhondwa eGibhithe. Lesento sale Nkosi ukuthi ekuseni kufanele ihambe iyele emfuleni because kwakuyingcenye yabo yalokukhonda kwabo. Hallelujah. Then lithi ke ekuseni Pharaoh atabuya emfuleni. I-River Nile is the biggest river emhlabeni bazalwane. So ke bekaya khona Pharaoh every day ekuseni. Lithi ke wathi Nkulunkulu kuMose hamba uye emfuleni ufike ume la usenzeni bese uphakamisela le nduku yakho la kulo mfula. Then ngidawukucula lamanti mina abe ingadi bese utshela Aaron ukuthi akayeke yonke leminye imifula lekhona ngigodzana nawo nemisele yakhiwe konke lokunye naye aphakamisa induku yakhe ngakucula onke lamanti lawo. Hallelujah. Lokusho ukuthi bazalwane helper ya Moses Aaron. Therefore Nkulunkulu alakunike Moses uyamnika na-Aaron because akufanele batholakale sebaphikisana. Hallelujah. Ufuna bahambe ngevumelano lokunene letishayo baseGibhithe. Nkulunkulu bekadenda ngenduku ya-Aaron. Hallelujah. Amen. So ke bazalwane sebacedzile ke kuyilwa lenzaba na Pharaoh. So kwendekile konke siyakwati bazalwane letishayo baseGibhithe. Sesendekile nalesekugcina waya kanye wavuma Pharaoh ukukhulula abantwana baka-Israyeli ukuthi baphume eGibhithe. Hallelujah. Sebahambile balahlale for some time. Seke kwendeka babulawa indlala bathola imana bake bakhala bathe badzinile lento leyambile namsoco lela wabanika inyama Nkulunkulu sebele nje lama demands la Wona asho ukuthi kuna nangumoya lo lakubo lo sebenzela ukuphikisana naNkulunkulu. Hallelujah bazalwane. Sebaphikisana naNkulunkulu then ngenxa yaloko lendlela yabo yabayinze kakhulu. Hallelujah. Bake boma kude manje. Hallelujah. For some time bomile na usuka kule chapter lengane before le sifundza bomile for some time.
haleluya waseNdulunkulu uyakhuluma ngoMose ukuthi akakhulume nelitshwana aphume manje banatha haleluya bazalwane basathi baphumile kule nkinga leyo nje I think kuleso sikhashana basathetshela ukuthi let us rest for a while sathi basangene ekuphumuleni kwesikhashana amen lithi basase Refidimu Amalek afika ate uhlasela ema-Israyeli haleluya bazalwane it's not like efika lama Amalek ukuthi bawabona aseda bazalwane abahlasela haleluya then ila khuluma khona ke Mose ukuthi njengoba safikile lama Amalek wena ngeJoshua amen Joshua bekuyingwazi bazalwane haleluya that is why atholakala abakhona leti inhloli lekuthiwa adiyohlola lelive leKenani abayongena khona haleluya abeyingwazi la yethembile eMose kulesikhathi saMose abekulomunye umholi wemabutho akaMose haleluya then Mose uyayibona le nkinga leseyikhona empeleni ngicela sibhicela naleli verse leDuteronomy 25 bazalwane sitokuva kahle ukuthi afika kanjani lama Amaleki because la kulo verse 8 esifunza khona lithi nje ade ayafika like bawabona aseda kanti afika mbamba haleluya ngicela sifunze Deuteronomy chapter 25 verse 17 na 18 angifunze bazalwane umyalo sihloko sakhona sithi umyalo wokubulala ema-Amaleki athi le 17 khumbulani ukuthi endani kini ema-Amaleki ngesikhathi nisendleleni ephuma eGibhithe ngesikhathi senikhathele nidiniwe amen sicabanga ukuthi siyaseka bazalwane nesimo lafika lama Amaleki bakuso labantwana bakaIsrayeli senikhathele nidiniwe ahlangabedana nani endleleni abahlasela ababulala bonke labo bebahambela emuva akazange amesabe uNkulunkulu amen it's not like ayaqhamuka nje kuphela bazalwane ema-Amaleki bantwana ba-Esau haleluya laba baka-Israyeli bantwana baJakobe then ema-Amaleki intalelwano ya-Esau lithi lelivi sebabuyile bangcwaba Isaac babo wabo boJakobe na Esau sebane bantwana babaningi ngobe so decide Esau ukuthi asuke lekhaya aphuma hambe because bebana sakhona ukuphila ndawonye haleluya then labantu abakhe laba lithi leli bebahlala la kule desert basebenza nje ukuthi bagadza lokuhamukako bamhlasele bathathela bangaphila ngako iye komakhelwane bayobahlasela impilo yabo nje bekileyo nje bazalwane bengathi ngizobele sakhe ukuthi bahlaselelana haleluya there is why ke baqhamuka nakulaba baka-Israyeli babakhanza basesimene sithi sabavele bashayekile lahlane ngenxa yokungalaleli uNkulunkulu haleluya bathiniwe bakhathele lisho njalo leli verse lapha kuDeuteronomy haleluya then lithi ke ngicabanga ukuthi sinayo bazalwane i-idea ukuthi bantwana baka-Israyeli bebangakanani nabaphuma eGibhithe kwakusive it's not like kwakuwumndeni kwakusive ngingabekisa ngalo Swaziland njengoba njalo haleluya bazalwane lithi ke esibahamba automatically kufanele kube nalabahamba embili kube nalabantu abasemkhathini kulaba semuva inkinga yekuhamba emuva nakhanjwe endleleni yenkosi haleluya lithi leli livi lama-Amaleki aqalele emuva abulala nalabalenge emuva dawufaka lula nanto uhamba emuva uhanjwa landleleni yenkosi haleluya bazalwane then Mose uba forced vele ukuthi fanele athathe decision nawo umholi bazalwane it doesn't necessarily mean ukuthi ungumholi ukuthi kumele enjoy ama benefits ala lo dawathola kulesive haleluya nguwe lokufanele kuphila kwalabantu kuba sedi kwakho there is why bebasinase badibana naleti ngcinamba lahlane babuye la kulo mholi haleluya bazalwane bakhale kuye amen kungakho nalabo abantu baka-Israyeli nabafikelwa ngumoya wekujikela Mose babuyele eGibhithe kunalabathi khona asitikhetheleni umuholi because bayakuthi ngeba khona kwenta nakude lo tawuhamba phambili haleluya bazalwane so na Mose umholi these times therefore nguye lekumele asothe na inkinga leseyivela nya kusete abantu ababulawako le ngemuva haleluya bazalwane
I think ngiyacabanga ukuthi Mose waqale naye wathi dideka kancane because kule simo bebabuso beyongagathi sekungaqhamuka impi there and there basaphuma etimeni bathini. Haleluya bazalwane. Bathi Mose ngoba bese ahambile naNkulunkulu benetivumelwano naNkulunkulu. Haleluya. Wambona uNkulunkulu elatinjo ithemba la Mose bese leNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Wathi ukuthi kudeke nokunye lengakhona kutendela bona lesimo lesi ngeame amandla ngengisakhona kusisonke. Haleluya. Yebo akagcinanga Mose ngaloko wabanako kwathi ukuthi njengoba kuyimbi le kudzingeka umuntu lokwathi kangcono ngempi. Haleluya. That is why akhipha le instruction kuJoshua njengengwazi lebekayithembile wathi Joshua khethe madoda atiwa nguwe nalamadoda lekumele wakhethe. Khethe madoda lokawuhamba nawo uyokulwa shothi uyokulwa lengemuva la seyicale khona lembe. Haleluya. Then wasekadikhumbula yakakhe i-calling Mose ukuthi then mina yami i-calling ithi wasuyakhumbula ukuthi kwami kumele ngisale ngigibele enthabeni. Haleluya. Because live la uNkulunkulu lithi ngiphakamisele emhlabeni enthabeni. Haleluya. Lithi manje uNkulunkulu the Lord is my pillar. Haleluya. Nawufunza incwadi yethu ihlabelelo chapter 18 verse 2. Lisho njalo bazalwane lithi uNkulunkulu wami he's my fortress. Amen bazalwane. Ulijwala lami. Haleluya. He's my refuge. Haleluya. He's my high tower. Umbhosholo ngiyo. Haleluya bazalwane. Kwabuya lokho engcondweni yaMose asabhekene nale inkinga labhekene nayo. Walemthamkela ngesimo lapha khona bekungakafanele ukuthi ngafika lokunye ehlaselela because already utsinile. Ngithi bazalwane, ngithi kunentimo lotawusina wenza kuso uve ngathi uyathi ngishayiwe I'm tired. Amen bazalwane. Lokho akumele isathane bese uyakwesaba wena. Kuthi because wena sowuvele udziniwe sowushayiwe then bese uthi hayi ke angimxolele lona for some time ngoba nalo kulesimo lesi. Haleluya. But utawuhlasela sathane ngalesikhani uphasi. Amen bazalwane. Uzothi umuntu ukuthi kanjani sekungaleke kanjani lokunye ethi kwaloko lesengivele ngingiko. Aqhamuke sathane futhi yena astrong angathi afresh. Haleluya. Umuntu uthi kulesimo leso then what do you do? Haleluya bazalwane. Mose wayisotha physical. Wathi ingwazi ngiyadika ukuthi yakwadi lokho. Haleluya. Ngithi ngayona nyama ukuthi ithatha umsebenzi wayo. Kasho Mose ukuthi ngimi inkosi la. Therefore ngithatha isikhali ngihambe ngempini because ngimi inkosi. Wathi Mose ukuthi nakade uhamba ayokwena naku la ngaceceshelwa bona. Beyangaceceshelwa imbi Mose. Haleluya. But uNkulunkulu amongst bantu labahola bekabekile ukuthi kunalo ceceshelwe impi. Wathuma yena wathi hamba uyokulwa khethe madoda shothi dilungiselele ukhethe bantu lobadi ukuthi balungele kuyokulwa then utohamba uyokulwa nabo. Then mineke ngitawube sengihamba na Aaron ngawuhamba na Huri sihambe siyogibela eDube entsabeni. Amen bazalwane. Lithi manje Joshua wavele wenda njengoba abetshelwe uMose wahamba wayokulwa nama-Amaleki. Mose wakhuphuka nabo Aaron naHuri benyuka baya esicongweni seligcuma. Imbi iphasi bayanyuka bona. Haleluya bazalwane. Then lithi-ke wathi aseseletulu Mose esicongweni. I think engcondweni yakhe bekanekuthi Mose uNkulunkulu sengitekuwe. Haleluya. Sengitekuwe then ngiready ukuthatha any instruction yodanginika yona. Mose esandleni sakhe bazalwane uphethe lithi lelivi abephethe lendlu. Haleluya. Ngicela bazalwane emehlo sathinini. Amen. Sabona kancane. Haleluya. Benyuka baya esitongweni seligcuma. Abethi Mose nakaphamisa kandla kakhe ema-Israyeli ehlule ema-Amaleki. Athi nakatehlisa kandla kakhe ema-Amaleki bese sehlula lama-Israyeli. Haleluya. Amen. Bazalwane buka le verse lathi khona wahamba nalendlu yakhe kusho ukuthi ngithole kulelo nyelo uhumusho. Haleluya. Verse 11. Amen.
abethi nakaphakamise isandla sakhe ma-Israyeli ehlule ama-Amaleki nakade verse 11. Fanele esingisi ukuthi staff. Amen. Amen. Ngicela nisifundele bazalwane ngesingisi lo verse 11. Hallelujah. Lo verse 11 ukuthi as long as Moses held up the staff Amen. in his hand, Amen. the Israelites had the advantage. Hallelujah. Amen bazalwane. Abephethele ndvulu ngosi inkinga yehumusha kwalesi swati sethu kunephiwo lekimcoka letishiya. That is why ngita sama humusho ube nawo abe lithandana. Amen bazalwane. Ithi lenzaba wakhuphuka nayo Mose lendvulu yakhe. What does the staff represent bazalwane? Niyo leyenda Mose waba nesiqiniseko ukuthi ukhona uNkulunkulu. Wamthola uNkulunkulu wakibonakalisa ngale ndvulu kuMose. Just like nathi bazalwane nayi indaba leyasenda sakholwa ukuthi ukhona uNkulunkulu. Hallelujah bazalwane. Nathi the word is our staff. Lesikhuphuka ngalo lasiya kuNkulunkulu. Hallelujah. Asilishiyi ngemuva because simati la kulo. Na Mose wamati kuNkulunkulu because wamgilela tika ngendvuku. That is why angayishiyanga nakakhuphuka because that moment abefuna nje uNkulunkulu kuphela. Hallelujah bazalwane. Lithi ke leli wathi nakaphakamisa tandla obviously nabantu abaphakamisa tandla shokuthi le ndvuku ilasandleni. Hallelujah bazalwane. Lithi manje wasuyabona Mose ukuthi nakaphakamisa le tandla kuba ngilama Israyeli lalashaya lama Amaleki. Amen bazalwane. Lokusho kuthini the raising of the hands kimi kuqhamuke njenge form of worship to God. Kuthi Mose abe worship uNkulunkulu. The raising of the hands to our God because we are surrendering everything is now. So to take over God. Hallelujah. uNkulunkulu akubidanga nesize kube nalesinye sinyathelo lasendaba. Wathi ndawusebenzisa lo lokwentiwa nguwe. Hallelujah. Because when we are kholwa lokuthi naso uphakamisele tandla takho letinale ndvuku ukhona lendakwenda then do it. Hallelujah. Wabona Mose ukuthi hawu ngaphakamisele tandla lele ndvuku iyancoba leya uNkulunkulu imbi. Ngicabanga ukuthi wake wadehlisa watitshela ukuthi ngoba nami uNkulunkulu so uyayilwa lembi hayi ngesekuphelile. Amen bazalwane. Wathi uthi uyabuka wabona kuyagucuka tibe immediately imikhomela ngehlela phasi agucuka tibe ama-Amaleki wabulala ema-Israyeli. Wabona Mose ukuthi hayi sengiletika waqhubeka waphakamisa tandla yakujika yakuyela. Hallelujah. Ngithi bazalwane ngithi siyangena emthandazweni lesiye isikhathi ifika indzaba ukuthi ngitelenye emthemba nyalo except for umthandazo. Uthi ulaphathe emthandazweni ube ngathi sowugcinile. Amen. Ube ulothe uthi uyalothe iphakame impi yama-Amaleki. Hallelujah. Buyela ngenkani. Amen bazalwane. Buyela ngenkani. Ungene emthandazweni. Mose bekasemthandazweni nakalapha edubeni zabena. Ngiyanaka ke bazalwane ukuthi lithi leli kwafika isikhathi lapha khona waze waba nensinze letandleni. Amen. Lokusho ukuthi kwakhe la ngagwenda yena sekuphelile bazalwane. Phakamisa umkhono sonensinze ngendeka lo bekutawulandzela bekutaba ukuthi awe phansi afeyinte. Hallelujah. Then God will provide for your calling. Besavela mprovide ngabo Wona na Aaron. Amen. Uthi lapha khona utawuba ngathi sowuphelelwe ngemandla noma ke so ne shortcoming Mose utaba khona Aaron. Ayithini baqale bambona alwa naletandla tiphakamisa nekuhlala namine titiwela tiphakamisa babona ukuthi he needs Lusito kwenyanga. I think nalelitshe labamthathela lona bazalwane it wasn't just a story. Ngicabanga ukuthi kwakulitshe elikhulu because he had to sit abonakale lapho begcumena tokhona khona sikwelekane kulelo. I think babambisana bohure na Aaron nabaligicida lelitshe baliletha la kuye la emekho because as position ye conduct na uNkulunkulu I don't think bekusela ukuthi akhweshe lezi. Hallelujah. Therefore babinda kuso Aaron kude bona nelusito lakuye. Hallelujah bazalwane. Lithi wahlala wasisahleli base baphinde bathatha another position. Lomunye wabangala and they raised his hands. Hallelujah bazalwane. Ngithini bazalwane ngithini uNkulunkulu akakubekeli lide eShalom. Amen. Ubekele ukuthi Aaron wephamisa tandla taMose ezokuhanjwa kule ndlela yakhe kulembi yakuNkulunkulu leliwako. Amen bazalwane.
kwangathi singaba bo-Aaron laba-ready ungena esikhathi. I don't think ukuthi moswabagcina u-Aaron ukuthi abende lo msebenzi abawenda. Haleluya. Ngoba kubona kwabo ukuthi kule simo lekuso lengcebo yami ishoda ngani. Haleluya bazalwane. Iyangihambula inhliziyo yengcebo lasinike yona uNkulunkulu bazalwane. Whereby before ayokwenda any work ayoyenda akwendeke angasho ukuthi ngicela ningithandazele bazalwane ngiyokwenda kwekuthi. Haleluya. Kumenda ngithobe kakhulu lokho because ngathi kahle ukuthi ngendlela lentinikele ngayo uNkulunkulu akufani nendlela latinikele ngayo yena uNkulunkulu. But nome akhuluma naNkulunkulu yena atinikele ngalokunene ingcenye kunene kulentinikele kona mina. But solo uexpectile newami umthandazo. Haleluya bazalwane. Lokho ukuthi unesambulo ukuthi uNkulunkulu nakamthumele kule calling le. So vele umnikile abantu lekufanele bayobamba lo msebenzi kaNkulunkulu ukuze uqhubeke. Ngiyaba inkinga ke bazalwane nangabe sitawuba nemoya lothi ngeke ngiphokutshelwa ingcebo ukuthi angendele. Nakini uNkulunkulu uyakhuluma. Haleluya. Bayalimala boMiriam ngalenye ilanga bathi khanza abanebelephela. Ngelivi lelithi nakithi uyakhuluma uNkulunkulu. Haleluya. Uthi Jesu nakakhuluma nebafundi bakhe wathi lofuna kuba mkhulu kulombuso akabe nomncane. Haleluya. Haleluya bazalwane. Ngithi wakati uNkulunkulu angasiphatha inhliziyo letilungele kubamba tandla tenceko. Umesiyo leyethu phela bazalwane. Kubamba tandla tenceko leyena lo msebenzi kaNkulunkulu akakasibeki nesiphosiso. Haleluya. We need to compliment one another kulombuso. Ungasesiyo ingcebo kuphela bazalwane. Angibekise la mtimbeni waKristu benke ngasho ngathi umuntu ngemuntu ugcotshelwe yakhe inkonzo. Uneyakhe calling. Angibekise ngana yiprestige bazalwane. Kunesikhathi whereby utawuthi na usachubeka sikhona sive ukuthi uyakhe iprestige ungathi yethrele. Haleluya. Kunento lena sakhona ukuxhumana kahle ngayo naNkulunkulu. Haleluya. Be the Aaron ule prestige ithandazele. Haleluya. Yimusele. Amen bazalwane. Kutama nesikhathi sibone ngathi uyakhe abantu bethu labasha bavive kakhulu ngentubane bayakhwesha uNkulunkulu bayesigangeni. Haleluya. We have to be labo Aaron. Fanele sibathandazele back, sibabide back to the kingdom. Amen bazalwane. Ngithini bazalwane ngithi uNkulunkulu usethembile. Amen. Kuthi kulokuhlangana kwethu ndzawonye. We are to compliment one another. But as sicomplimentana singakhohlwa nakulanga khohlwa ngaMosi. Uthi akasingwazi yena. That is why athumela ayekela ingwazi yokwenda lokwentiwa ingwazi. Na Joshua futhi as much as abedaki ukuthi ustrong akasho ukuthi uhambelana Aaron uhambelana na lethu lenzabeni. Amen. Ngoba ngloyo wangena kuleni yakhe wangijima kuleni yakhe. Haleluya bazalwane. Wayena Joshua as much as abephiwe lokuba ingwazi but he didn't go alone lemlweni. Unebantu labane labathatha wahamba nabo kuyokuba. Haleluya bazalwane. Ithobiswa ke sento saMosi ukuthi sencubile lempi. Wabuya uNkulunkulu. Haleluya. Wabonga waze wamakhela ilathi. Ukhombisa ukuthi lokhu asikatendele lokho. Walipita nokuthi uNkulunkulu loncobelanayo. Haleluya bazalwane because umbonile ancomba. Akabuya akashaya isifuba Moses ngimbonile samphamisa kandla kwelekane. Haleluya. But wabuya athobekile amangele nalokwendiwe uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Umoya wekubonga nekudade ukuthi lala sendela kona uNkulunkulu akukasifanele. Umusa nje usibabala ngemusa. Amen bazalwane. Amen. Lesinye isikhathi ngicela uNkulunkulu bazalwane ngawubekisa ngato kakhulu because ngito leti forefront. Haleluya. Tiyadzima but ngetisho. Amen. Tiyacela uNkulunkulu sometimes tithi Nkosi ngiyaweva lamandla ayaphela. They are human beings bazalwane. Bayasho uNkulunkulu bathi Nkosi ngiyaweva lamandla ayaphelela.
uNkulunkulu asathumele wathumela wena uthi nasaphelile amandla enceke nguwe lokumele uwavuselele maybe ngekwenda physical doing maybe ngemthandazo ngaloko lokungenda ngakho amen bazalwane nakatsinwa Moses isandla lakhe laphakamiswa ngo-Aaron naHur bade bakwenda lo msebenzi ngebambisana because uNkulunkulu nakathuma Moses bekade uNkulunkulu ukuthi utamnikeza i-support system lefanele naleyenele ngiyacabanga ukuthi kube Moses wabanabo ngo-Aaron naHur but wabende ingwazi leJoshua ngabe kwendekana amen noma kube bakhona ingwazi emandla but kwababende bakamoya lababo Aaron ngabe kwendekana amen bazalwane ninaloko nje bazalwane ukuthi everybody ubekelwe ucomplimenta lomunye kule lane esihambako kude lodele kutoba entertained sike safunza I think it's last week safunza ukuthi kunalabetala toba entertained kude iroom yaloko bazalwane wonke umuntu ukhona lagcotshelwe kukwenda futhi nakulo kwaNkulunkulu ngeke kwenteke bese kunyathela walomunye umsebenzi utawucondzana sile sinye sikhulumi nangabe wena utawala kwenda na ubitele uthi yobamba khona uNkulunkulu utawuvusela abanye lamaceleni such that when uthi ikhanzi ungasathi nethi kumele uselelele ngakuphi so that becomes so irrelevant kulobe kwendini because substitute uNkulunkulu because akakabeswele uNkulunkulu bantu bekwenda haleluya akakabeswele but unike wena i chance for now uthi yenda haleluya bazalwane